Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Liya, aqjeq arshaq nar Shaerguir. Ngar yaerdawq khawqnymr jawr, มหาลัย nyiq khof tiq khof jawrluf ma. Iqnan ngar Miqyaer nae ngaq-euq nargawr lavsav taq naeqlaf-euq garkawv hawr-eu ngaq nuijan naeq-aer taf-ir nae sarkir khamq lar ma. Dzeurlaf ngae, ngaq-euq maepyawq baenae mawrnar nar lar-awr, mawrnar khoernar sheu-a la nae kur-a. Ardanq bae ngae-aq ngar kiniq baenae ir รักษา ir maqawr nar, teunav taef-aer maqngeur, nuijan anr-eu lafkhoer Miqyaer baenae guiqlanq shar ma. Aerkhawf bala tiqsiq nyiq siq dzeur-ir ngae tiqjawr ngaq-euq maepyawq khoer maqmuiq davlar-awr, nar ngaq-anr baenae ghaq baq baq-ir nya nar, Miqyaer naeq-aer maqpar tsoftsaf ni, Miqyaer naeq-aer kaq-ir-awr, nar bala tiqsiq bae ngar irkuir baenae jawr-ir nar, aqgar lavsav ir ngaq nae nar, jarmawr mawrnya-eu tsawrhaq jawrgar ir-awr, nar ngaq gharduq teugar ir ngae tiqjawr ngaq-euq maepyawq heu arnavni muiq davlar-eu gar dur maqya. Nar ngaq-euq nuinoeq lafkhoer baenae mrlar-awr, Miqyaer baenae maqpar dzeur ma nae, Miqyaer marmar dirdir maqdzawr nga nae, ngar saqyanq dzaeq keuvlar ngae, Miqyaer aqgar ir-a nae, ngaq baenae tov noeq lar-awr, aerkhawf ngar jarmawr mawrnya-eu tsawrhaq jawrgar maqpar ir nya-a. Ngaq-euq maepyawq par pyeuf khof lar siq-awr, maqtaq caev-ir nyani, tov lor davlar, ardanq bae navmaqtser par pyeuf khof lar siq-awr, teumirnae ngar noeqtsaev nae yaerdawq khawqnymr baenae tiqpov par-eu le siq. Nar maernmr tsir naeq-aer guiqlanq shar-ir-awr, nar ngar paqma dirdir nuima tiqpov par puir nae Miqyaer baenae guiqlanq shar ma. Ngaq baenae lavsav taq naeqlaf siq nae, tov lor maqpar pyeuf mawf mir-a. Aqjeq mirnae nar teu pyeuf baqdanae, ngar tsawrhaq naeq-aer khawf maqle mr nya, sanqbof khawf maqdzaw-ir mawf, ngaq-euq daefzir lafkhoer arnavni tsawv-ir taq maqnya-awr, nar maernmr tsir naeq-aer guiqlanq yashar ngae tiqjawr ngaq-euq maepyawq heu muiq davlar-awr, nar jarghaq khoer khawf maqpar geuf ni, guiqlanq shar-eu baqdanae ngaq-euq maepyawq heu muiq davlar nya-awr, nar yawqghaq navluf bae Jarlif heudeuq nae ghaq bif mawf mir-a-awr, ยากอบ บทที่ 5 ข้อ 15 การอธิษฐานด้วยความเชื่อจะรักษาผู้ป่วยให้หายโรค และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เขาลุกขึ้นได้ และถ้าเขาเคยทำบาป พระองค์จะทรงยกโทษให้ Ngeurmae Jarlif heudeuq aertaq lof-awr, ngar dzeurlaf ngae ngaq nae mrlaeq sharlaeq jeq dawqtawvluf Miqyaer ngaq baenae iqbax pyaeqnaeq maeq-awr, nar teumirnae yawqghaq navluf khawf ghaq bif mawf mir-a. Nawqha tiqjeqpaq ghaelar ngae maqaer, saqyanq jeq yamawr ngae maqaer, nuijan anr-eu lafkhoer guiqlanq shar-awq. Miqyaer jirmaf baenae zanqler paq ghae jeq dzeurnaeq maeq-awr guiqlanq huiqma.